Branco bem, preto bem, branco bem, preto bem. Estava ali nem pra tar, nem pra flama no caô. Estava ali nem pra tar, nem pra flama no caô. Ai, filho de Espírito Santo, mar no fundo do barco, tô viva com esse lamento, esta flor, minha mãe, minha mãe. Ai, filho de Espírito Santo, mar no fundo do barco, tô viva com esse lamento, esta flor, minha mãe, minha mãe. Depuis longtemps, le Cap-Vert m'ouvre les portes d'un imaginaire plus libre. Pays de résilience. Pays où la magie du monde se donne encore. Pays créole, me dit Mario. Les Portugais ont découvert l'archipel en 1460, 32 ans avant la découverte des Amériques. Les îles étaient inhabitées. L'Europe était en quête de nouvelles terres, de nouvelles routes. Ils ont construit ici la première ville européenne en Afrique. Cidade Velha, un entrepôt pour des esclaves baptisés. Une escale avant la longue traversée. Les hommes blancs étaient venus sans femmes. De l'union brutale des maîtres et de leurs esclaves, les premiers créoles sont nés. Ni tout à fait africains, ni tout à fait européens, ou peut-être un peu des deux, ou peut-être autre chose encore. Créoles, ceux qui sont nés là, nés de l'imprévisible. Comment être le fruit d'un tel conflit, d'une mère noire et d'un père blanc, de l'Europe et de l'Afrique? Comment harmoniser en soi des rythmes, des langues et des paysages intérieurs que le monde oppose? Comment ont-ils fait, ces hommes et ces femmes, pour construire autre chose que ce qui leur était imposé? Pour Mario, la richesse du Cap-Vert réside dans cette autre chose, dans cette harmonie du divers. Il l'explore dans les musiques de l'archipel, dans ce qu'elles portent de leur histoire, ce qu'elles offrent de partage. Au Cap-Vert, la musique relie les lieux et les hommes. Elle relie les hommes entre eux. Elle redessine les territoires. Elle redit l'histoire. C'est une longue tradition. Santa Pamba Santo Mé, lá no escritório Fernandes Souza. Canta boia perguntando a nome, e perguntando de mãe com pai. Fala manca que é mãe, manca que é pai. E pra manga tem irá. Mario me propose de filmer l'enregistrement de son prochain disque, Créole. Celui-ci se fera hors du Cap-Vert, le long de l'ancienne route des esclaves. Il cherche à faire sonner l'écho de ses racines,
l'écho d'autres cultures créoles. Il cherche à relier encore, plus loin. À chaque fois que je regarde la mer, j'ai la même sensation à Gorée, à Cidade Velha, ici à Rio, à Tarapal. La même sensation que les créoles, les métis, comme si nous étions fils de la mer. Quand j'écoute, quand j'entends la mer, j'entends toujours le silence, en fait. C'est pas un bruit, mais un énorme silence. Ce sont des silences des gens. J'imagine la baie immense, les roches intactes, la forêt dévorante. Les conquérants commencent à dessiner les plans de leur nouveau territoire. Débarqués des cales des navires, les esclaves qui ont pu traverser devront trouver un chemin pour résister encore, exister malgré tout. Sur 20 millions d'hommes, femmes et enfants venus de toute l'Afrique, 5 millions sont restés au fond de l'Atlantique. Un tiers est arrivé au Brésil. Pontilha, boca de espuma, ronco acordado, fervura frio, corpus culpir, ancas de moças, ossos de beijo, paraíso vira-lata, mar de tarrafa. Céu de palvessa. Mon idée, c'était laisser dans chaque pays les musiciens faire ce qu'ils sentent, ce qu'ils ressentent. Et moi, après, à partir de là, rajouter les choses que je ressens à partir de la chanson. Et Milton, c'est quelqu'un qui travaille la musique brésilienne dans toute sa dimension, en cherchant les influences africaines, indiennes, européennes. Là, jamais j'étais rien. C'est un disque justement pour dire tout le monde dans ce monde peut jouer ensemble. Conforme mare, conforme mare, conforme mare, conforme mare, conforme mare, conforme. Dessa maneira, eu não consegui fazer do jeito igual você faz. Tentei, mas não deu. Olha, isso é pra gravar mesmo, porque não haverá nunca mais um elogio igual na minha vida. Não, você... Sim. Tá. Conforme maré, conforme maré. É, isso aí é... Não. É seu. Um homem que personifica a voz e diz que eu canto bonito, olha só. É. Olha. Um pouco mandinga isso. Céu de palmeça, ronco acordado, renda. Espanto de menino, concha de quicha, noja de teu, paraíso vira lata,
conforme mare, conforme mare, conforme mare. Continua a haver segredo na humanidade. A gente não sabe qual é. Esse trabalho nosso, né, essa gravação, esse encontro, isso tudo, foi a coisa mais rápida em termos de tudo isso que aconteceu e toda a minha vida. Porque uma pessoa de um outro continente e tal, até a gente vai pensando muito até e tal. E aqui não foi preciso. Eu senti a mesma coisa. À Rio, malgré le foisonnement des cultures qui se mêlent, j'ai entendu des métis revendiquer leur africanité. D'autres la rejeter. Certains se considèrent noirs. D'autres se considèrent blancs. J'ai vu une population entièrement blanche dessiner une forteresse exclusive de tout mélange. Comment se situer ? Tu sais, pour dépasser des conflits, il faut être contemplatif, pas toujours rationnel. Parce que si je me mets du côté de noir, et moi je sens que je suis noir, pas seulement sur la couleur de la peau, mais dans tout le contexte de ma vie, je me vois dehors. Mais si je me mets de côté des Blancs, donc une partie de ma famille est d'origine portugaise, je me sens dedans. Et c'est là maintenant que j'aperçois ça. Ça veut dire que au Cap-Vert, certains des hommes qui étaient dedans, qui se protégeaient contre les autres qui étaient dehors, il y a un moment, ils ont sauté le mur. Pour engendrer un être humain qui un jour se centrait à la limite de cet espace entre être dedans et être dehors. Mais c'est vraiment une épopée. Même que certains étaient dans le fond du bateau et les autres. Ah non, c'était une vraie épopée. Des millions et des millions d'hommes et femmes. Et qui sont là et qui disent aujourd'hui, je suis d'ici. Donc, la révolte, c'est normal. Mais il y a un poète populaire brésilien qui disait « Gentileza gera gentileza ». Donc, il faut aussi avoir de la compréhension. Même que c'est dur de comprendre, mais si on ne comprend pas, la réminiscence de la violence va générer de la violence. Lisbonne. Peut-on imaginer le monde inconnu ? Peut-on imaginer ne pas savoir ce qu'il y a de l'autre côté de l'océan ? Mais le sait-on ? L'épopée portugaise entretient la fierté des découvertes du XVe siècle.
elle entretient la gloire de ceux que l'on appelle aujourd'hui les pionniers de la globalisation. Pour justifier son empire, le gouvernement portugais vantait son rôle dans la rencontre entre les peuples. Mais comme dans toutes les colonies, françaises, portugaises, espagnoles et d'autres encore, les peuples colonisés ont appris l'histoire du colonisateur. Et nous, en Europe, quelle histoire nous enseigne-t-on ? Que connaissons-nous de ce monde dans lequel nous parlons, nous rêvons, nous pensons ? J'aime les mots que je ne comprends pas. La volupté de leur forme. Le volume qu'ils prennent dans la bouche de celui qui les prononce. L'univers qu'ils déploient en moi. Et quand je vais au Sénégal, je comprends pourquoi il nous faut des espaces où l'imaginaire peut habiter. Et je viens ici, je me sens chez moi, je suis capable de parler, de critiquer, de voir les choses. Et quand je vais au Sénégal aussi. Mais quand je viens ici, les Portugais ne me voient pas comme Portugais. Et quand je vais au Sénégal, les Sénégalais ne me voient pas même comme Africain. Mais nous ne sommes pas exclus, parce que l'exclusion commence pour l'auto-exclusion. Et c'est intéressant, les créoles ne s'excluent pas, mais ils sont exclus toujours. Terre, c'est ton biba, terre, c'est encostado, na poia. Senhor Deus, teu biba. Teu biba, terre. Aqui é mama. Eu acho que eu contigo uma fotografia. Mama. Mama. Tatrado mama, passo o capô, sal na mulera. Passo o capô, sal na mulera. É percutiva essa parte, né? Pro sol. Não, não, como se por lhe, para não lhe pôr. Para o sol não lhe pôr sal na muleira. Então é essa hora da andorinha, 5:30, 6 da tarde, é que as mães deixam definitivamente de amamentar as suas crias. Se fizer na outra hora, na hora em que tiver muito sol, diz que o sol pode colocar um bocadinho de sal na moleira da criança e aí fica esvairado por toda a vida. Perde o juízo. Pois. Para mim é muito natural esta canção. Com a canção de embalagem. Com a minha voz, sim. Imagina. É giro isso. Não, eu me lembro quando escutei as tuas primeiras músicas, pensei, nossa senhora, Deus faz umas coisas indescritíveis. E de repente estar aqui e tu a cantar uma música em crioulo, e essa música que nos é tão comum, isso é muito mais do que a gente pensa. Sabe? É muito mais. É. Na hora de andorinha,
andorinha que mamãe tá atrás ali pra fazer um chá pra lua nova. Na hora da andorinha que nhô Deus tu viva terço encostado na poia. A minha inspiração ela é mandinga, essa parte final de lamento. Mas a forma como tu entras é espantosa. Séparer l'être humain du citoyen, en fait. C'est pas toujours, ni dans tous les moments, que nous sommes des citoyens. La question des migrations, par exemple, c'est une question tout à fait de citoyenneté. C'est facile de demander qui vous a donné le droit d'empêcher à une personne qui habite la planète d'aller du Sénégal à la France. Qui? Mais avec quel droit? C'est juste de dire, quel droit tu as de m'empêcher de venir, de visiter, de rester. Donc, il y a, tout est citoyennisé. Les papiers, les documents, les frontières, la police et tout. On n'a pas d'espace de prendre la pirogue et aller jusqu'au Japon, en Inde, en Chine. Et c'est ça qui manque. Et il faut juste, poétiquement, pas historiquement, imaginer que c'est les premiers Européens qui sont arrivés à la côte africaine, les Africains, les Venise, les papiers, vous, vos documents. Existe-t-il un espace auquel je puisse dire que j'appartiens? Une terre, une pensée, une croyance qui serait exclusive d'une autre. Savoir qu'ailleurs on pense autrement, depuis toujours, me rassure. Et les murs qui se dressent aux frontières me font peur. Sur cette île minuscule se condense en un lieu toute la tristesse du monde. Un lieu où désigner l'autre comme irréductiblement autre a fermé la porte de la relation et ouvert celle de la barbarie. Pourtant, à Gorée, on rit, on vit, on chante. Quel chemin faut-il parcourir pour se dégager de l'histoire ? Tá me deixando de uma parte dos que pensam por que nunca
outra parte dos que está para o mundo fora, que nunca acabem de ter ligado ao mundo. Comenta sem manhã cultura, parte dos que está na mundo dentro. Ligue, tem ninguém tocar na baia, que nunca acabei. Mas tem que vai, sim, vai. Pourra-t-on apprendre à connaître sans conquérir, à respecter la quête de l'autre, sa propre histoire? En filigrane du voyage au Mali, j'ai découvert la possibilité de vivre ensemble de multiples cultures, tout en nuances, qui s'entrelacent et se respectent. La mémoire de chacune se tisse dans la trame d'une histoire commune. Que l'on te voie noir ou que l'on te voie blanc, ici, Mario, tu peux être créole. Le voyage au Mali a été quelque chose de symbolique et de magique aussi, d'imprévisible. J'ai trouvé tellement de musique à moi, dans l'autre, la musique de l'autre dans moi, ma musique chez l'autre, tellement que je dis ça, c'est ma musique. Je l'ai hérité de vous. Et la rencontre avec Zuma Tareta, ce monsieur qui joue du violon, de Sekou. La chanson m'a tellement frappé, j'ai dit, comment s'appelle la chanson? Il me dit, Fala. Et qu'est-ce que ça va dire, Fala? Orphelin. J'ai dit, moi, je suis un orphelin, depuis l'âge de 12 ans. Et pourquoi vous me chantez ça? Mais surtout parce que la chanson qui ouvre le disque a cappella, que j'ai chanté avec les chanteurs de Tchambon, du Tarafal, parle justement de ça, d'un orphelin. Et ce disque est beaucoup basé sur ça. Parce que moi, je ne sais pas pourquoi je sens que tous les créoles sont en espèce d'orphelin. J'ai toujours ressenti ça. Ils ont des parents, mais ils sont morts. Tu vois? Parce que c'est un pays impossible de construire un arbre généalogique. Ça va tellement s'ouvrir, ils vont se perdre dans l'infini. Falala, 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 falala
a toujours une mélopée, tu vois, une mélodie triste. Oui. Ah ouais, ça là, on le fait non. Avec comment il y a un tel, il y a fait un peu, il y a un peu, il y a un peu, il y a une mélodie de Benoît. Ou bien nous rencontrons quoi? Ou bien nous rencontrons. Ah ben, un peu, frère. Un peu, frère. Ouais, un peu, frère. Un peu, frère. Imprévisible. Bora que entra teu conversa na boca inteira, conta canto um dedo. Uma hora que entra teu conversa na boca inteira, conta canto um dedo. Thank you.
fronteira do Banda, rua Caila Curubá. Minha sonha é catra fronteira do Bando, Pampola Mondo do Mar. Que tu viennes en Amérique, soit au Brésil ou à Cuba, et que tu trouves une présence si forte de la culture européenne, tes statues, de l'architecture, voilà, c'est la forteresse. Et en même temps, que tu sens la présence des indigènes, des Andes, mais surtout, tu sens la présence de l'Afrique dans la musique, même dans l'esprit. Et que ça, spontanément, historiquement, a décidé de se mélanger chaque jour, jusqu'aujourd'hui. Ça, c'est pas l'Amérique des Andes, du Machu Picchu. C'est pas l'Afrique du Timbuktu. C'est pas non plus l'Europe de Venise, de Vienne. Nous, les Métis, nous connaissons une partie de l'histoire, de la comment vivre avec la douleur d'être descendant des esclaves, et en même temps avec une certaine culpabilité aussi d'être descendant des Européens. Et aujourd'hui, partout, tu as des gens qui sont descendants en Europe d'une ethnie et d'autres. Mais dès que tu as la notion que la frontière est une création humaine, mais la notion claire, pas seulement philosophique, la notion quand il y a une ligne, tu dis ici c'est la frontière, mais en même temps, il y a des parents qui habitent d'un côté et les fils de l'autre. Et parfois, ils sont tardis de se contacter. On peut poser la question au niveau universel, de dire est-ce qu'on peut dépasser la frontière physique? Et essayer, parce que les frontières humaines n'existent pas. Elles n'existent que dans notre tête. Palabra por palabra, tú lo vas a hacer. Pero histórico. 600 años esperamos. Le partimos la vida. Venga. ¿Qué tú crees? Hace siglos que estamos ensayando eso. Y ahora. ¿Qué lindo? ¿Viste eso? Nada. Es danzador. Ahora, el negrito va a cantar en español. Lo mismo.
No canté y no vi. ¿Y venga. Después pasamos para criol de venga. Nuevo. No, que en ti no vi, no te lo pedí. Sobre estos divas nasceu de boca. Sobre estos divas en el cielo de mi boca. A él, solo. Sol si lavantigo memoria de pon. Tal. Sí, el primero. Me gustó mucho. Vamos, ya. Sí, porque imagínate. Sí, sí. Gracias. Yo me quedé sorprendido cuando me hablaste de Prámpano, Sengor, M.C. Delis. Claro. Pues han sido mis estudios de toda la vida. Y clareza. Claro, naturalmente, hay que ir al origen. Y ellos son el origen de toda esta toma de conciencia. No, yo, en verdad, nunca pensé que esto iba a tener el impacto de la tierra. Bueno, con los sueños, es posible, sí. Pero yo mismo no me había dado cuenta de mi identidad planetaria. Ayer yo estaba diciendo, no, espera ahí. Hay países, hay estados, naciones. Pero el mestizo es una identidad que ultrapasa las naciones y los estados. Es decir, si yo vengo de Cabo Verde y me encuentro con Pablo, yo voy a decir, hermano, mi carnet de identidad, sí. Tiene que ser el mismo. Tiene que ser igual. Ahora, alguien tiene que resolver eso. ¿Por qué tenemos que pertenecer a dos? Podemos pertenecer a dos países, muy bien, pero a dos naciones, ¿no? Y separarnos, ¿no? Sí, claro. Por categoría, por raza, sí, ¿qué sí. Es eso? Si hay un mestizaje universal, no, ya que en la tierra no hay una raza, ni dos, ni tres. Eso. Hay una sola, cada día más integrada. Sí, y lo reconocen los poderosos, los que no les interesa. Claro, los que necesitan. Apartar y claro. À Cuba, on dit qui n'a pas de Congo a des Carabalis. Chacun porte une part d'Afrique et le sait. Ici, on sait que la question de la couleur de la peau et de l'origine ne sont que le masque d'un système économique. Dans les maisons des maîtres, les esclaves domestiques venus du Cap-Vert, d'Haïti ou d'ailleurs ont bercé les enfants. Les musiciens venus de toutes parts ont animé les fêtes, les mariages ont échangé leur rythme. Qu'est-ce qui se change et s'échange dans la musique que nous ne pourrions étendre à d'autres temps de la relation ? Ese. Ajá. Ajá. Pero tienes que poner aquí. Ajá. Ese. Entonces, está bien, está bien, está bien. Extraño. Sí, ese. Porque tú haces nada. Ya sé dónde fuiste. Al bolero cubano. ¡Mira hombre, eso! ¡Es claro. Un bolerón, pero bolerón! ¡Claro, bolerón. Claro! ¡Mira! Lo mejor tiene que ser una parte. Y yo que escuché, hay una parte que... Ahí tú no ves las sí, cuerdas, sí. Y digo, joder, sería bonito, pero es antes, un poquito antes de pasar. Es la invención de la con el do sostenido en el bajo. Do sostenido. ¿Verdad?
verdad que eso es muy curioso hacer. ¿Tú sabes cómo? Ahora te voy a enseñar una cosa. Mira cómo se toca la morna en mayor. No joda. O escucha eso. Escucha eso que va a quedar grabado. Mira una morna de Cabo Verde. Nunca tengo nada. Siempre tenemos que poner eso. Hace 200 años. Si no, no es. Mira eso. ¿Qué pusiste ahora? Escucha eso. ¿Estás loco? Nunca tengo nada. Mas nada que amor. Obligatorio, hace 200 años, todos los niños que aprenden a tocar con el dedito ese. Vamos, vamos, me voy. Silencio. Amor, amor de mãe. Carabinado, carabinado. Choro. No puedo. Vine a compartir la emoción con ustedes. Es muy lindo lo que ustedes tocan. Y son músicos como ustedes. Casi que me devolvieron una nueva canción. Muy, muy, muy bonito, muy bonito. Gracias. Y espero que lo podamos tocar juntos. Aquí y en todas las partes donde hay gente buena. Tienen que escuchar eso. Sí, seguro. Vamos a tocarlo juntos. Vamos a tocarlo juntos en vivo. Es muy bonito. Obrigado. É muito forte. Martinique, dernière étape créole. Les enregistrements se feront à Paris, mais nous avions besoin du lieu. Je n'ai jamais été aussi longtemps et de manière aussi permanente dans le son de la mer. Je n'ai jamais été aussi régulièrement, aussi proche. J'ai presque la sensation d'être dedans. Je pense que si je restais là, encore, un peu, la mer, le vent, et la course du soleil pourra m'engloutir. Est-ce de tous ces voyages que je me sens créole? Ou bien d'avoir partout pu me voir en l'autre et voir l'autre en moi, dans un espace ou dans un autre de mes paysages intérieurs? Mario ici trouve des frères. Une histoire commune au-delà des mers. Ici, la pensée ouvre au monde. La musique ne court pas une aventure, je crois qu'elle n'est pas bonne. Il faut qu'elle court un risque. Et c'est le risque justement de la diversité. Si on ne court pas le risque de la diversité, ce qu'on fait comme musique de sa propre racine,
peut être extraordinaire, mais ce n'est extraordinaire que pour soi-même, pas pour les autres. Moi, avant, j'ai joué une musique, je dis ok, je le fais comme ça parce que dans ma culture, c'est comme ça. Mais moi, j'ai envie de faire autrement. Mais à chaque fois que je faisais, les journalistes me disaient, oui, mais ça, c'est pas la musique du tableau. Ça semble n'importe quoi. Et moi aussi, j'étais faible parce que j'étais seul. Je n'avais pas les moyens de dire, mais attendez, qu'est-ce que c'est la musique du tableau? Qu'est-ce que c'est le tableau? Nous sommes le monde. Et moi, je suis descendant de cette diversité. Moi, je le sens en moi. Les Africains qui sont arrivés, ils n'avaient pas de musique. Leur musique s'était effondrée dans le bateau négrier. C'est un immense mouroir, c'est un immense cimetière, c'est un immense... la force des musiques antillaises et du jazz, des musiques continentales d'Amérique, c'est qu'elles sont, ce sont des musiques construites, reconstruites à partir de traces, c'est-à-dire que ce ne sont pas des musiques impériales, ce ne sont pas des musiques qui vous fixent, ce sont des musiques qui vous projettent en avant. Et c'est ça la différence avec une ballade irlandaise, qui est une ballade qui maintient l'Irlandais avec bonheur, je ne suis pas contre ça, qui maintient l'Irlandais dans sa tradition, quand il fait ses mariages, il joue les mêmes musiques, mais, et c'est beau, j'ai assisté à beaucoup de diverses, mais ça n'a pas le caractère du jazz, et des musiques nord-américaines qui pourraient être ou des musiques antillaises, le reggae et les autres musiques antillaises qui pourraient avoir été sollicitées par un imaginaire souffrant qui a recomposé comme ça et qui n'a pas hésité à aller loin, qui n'a pas dit « Ah, je ne me sers pas du piano, c'est un instrument occidental ». Ce qui aurait été absurde, ce qu'ils auraient pu dire. Ils auraient pu dire, moi je ne joue que le machin, parce que je ne joue pas de piano, je ne joue pas d'accordéon, je ne joue pas de saxophone. Eh bien, on n'aurait pas eu Don Byas, on n'aurait pas eu Charlie Parker, on n'aurait pas eu, etc. Et c'est une musique de créolisation. Oui. Ce n'est pas une simple musique de métissage. Oui. Parce que la différence entre la créolisation et le métissage, c'est que la créolisation qui intéresse une réalité plus complexe, par exemple un ensemble, un mélange de cultures, la créolisation, c'est le métissage, plus autre chose. Et c'est ma définition de la créolisation. J'ai lu, mais vous ne me dites pas qu'est-ce que c'est cette autre chose. J'ai lu et cherché. Cette autre chose, on ne peut pas le dire, parce que si on le dit, ce n'est plus de la créolisation. Si on le dit, c'est de la mécanique. Oui, je suis d'accord. Si on le dit, si on le dit à l'avance, je veux dire. Un noir et blanc. Allez, on va vers où? Je n'avais jamais trouvé un pays, un sol, où je me sentais tellement, je dirais, dans moi-même, ni même pour dire chez moi. C'est moi-même là, tu vois. Même la complicité, tu es là avec les gens, tu n'as pas besoin de parler parce qu'on se comprend. Ah oui, non mais j'ai senti ça moi-même hein, quand je suis allé au Cap Vert. Hein, c'est incroyable ça. C'est incroyable.
Zot. J'ai dit Zot. Ah, Zot. Ah, comme à Saint-Vincent et à Saint-Antoine. Ah, on dit ça, on dit Zot. Zot, vous. Ah, c'est vrai. Oui, mais ça n'existait pas possible. Ah. Et on ne dit pas ça à l'île de Santiago qui est à côté au Cap-Vert. D'accord, d'accord. Ça veut dire qu'on dit en Saint-Vincent et à Martinique. Peut-être pourrions-nous reconnaître tout le plaisir de l'ouverture de nos esprits à d'autres imaginaires. Dans ce voyage, j'ai découvert que seul le divers peut nous permettre d'être. Le nouveau monde qui s'offre à nous n'est pas une terre, un territoire, mais peut-être simplement la possibilité de vivre ensemble. La tempête est venue, la tempête est partie. Je rêve de plus de bon vent pour faire virer le monde. La grande vague est venue, la grande vague est partie. Je rêve de plus d'un îlot pour nous sauver la peau. Le soleil me tape fort, le soleil me tape fort. Ma peau me dit, toutes les peaux sont égales. Égal, égaux. Je ne veux pas d'un or qui serait né plus fort. Je ne veux pas d'un sud qui serait de sang pur. Je ne veux pas d'un seul lieu dont les excès soient des besoins en d'autres lieux. Je ne veux pas d'une paix réservée au roi. Et le reste du peuple condamné à la croix. La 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 la. Égal égo, égal égo. Égal égo, égal égo. Ça ira. Tu as pleuré. Mario, qu'est-ce que t'as eu? Il est mu. En fait, préparer ce disque m'a donné toute la dimension de mon existence. Je ne l'avais pas avant. Je sens en train de vivre la vie complètement et complète. Parce que j'ai compris ma dimension extraterritoriale, ma dimension globale avec et dans les gens. On a fait le voyage. Et pour terminer, on va écouter Césaria. Dans ce parcours, moi, je ne suis qu'un pivot. Je cherche pour montrer au monde. Et elle est la figure, elle est déjà la représentante du Cap-Vert au monde. Chante en portugais, en espagnol, en français. N'importe, elle est vraiment... Elle représente le Cap-Vert parce qu'elle ne met jamais en question... Son identité, non. Elle est créole. Elle voyage. Oh, mar de Taquitimbo de Xambai, bo de Xambai espianha terra, bo de Xambai salva minha mãe. Oh, mar, oh, mar. De Taquitimbo de Xambai, bo de Xambai espianha terra, bo de Xambai salva minha mãe. O mar, mar azul,
Subi mansinho, lua cheia, lume am caminho, pan a terra de mel. São Vicente, pequenino pamba, abraçar, me acreditou. Mar azul, subi mansinho, lua cheia, no meu caminho, banha terra de mim. São Vicente, pequenino, pampa praça, me acreditou. Oh, mar, ano passado, tempo correu. Sol rei, a lua, sei, me ausente na terra longe. Oh, mar, oh, mar, ano passado, tempo correu. Sol, rei, a lua, saí, a minha ausência na terra longe. Oh, mar, mar azul, subi mansinho, lua cheia, lua em caminho, pão, banha, terra de meu, São Vicente, pequenino, pamba abraça, minha creteu. Mar azul, subi mansinho, lua cheia, lume am caminho, pamba banha terra de meu, São Vicente, pequenino, pamba abraça. Olha, me acreditou. Vai, quem acreditou, tu era. Olha. Branco vai, preto vem, branco bem, preto vai. Nós nunca estava ali nem pra tar, nem pra flama no caô. Nós nunca estava ali nem pra tar, nem pra flama no caô. Branco vai, preto vem, branco vem. Preto vai, nós nunca estava ali nem pra tar, nem pra flama no caô. Nós nunca estava ali nem pra tar, nem pra flama no caô. Pai, filho, Espírito Santo, mana fundo do barco, tô viva com esse lamento, esta flor, minha mãe, minha mãe. Pai, filho, Espírito Santo, mar fundo do barco, tô vivo agora, só lamento esta flor, ó minha mãe, ó minha mãe. Branco vai,